Mis oli sinu tänase päeva lemmiktegevus? No, mulle meeldis kõige rohkem kamotamine ja enda maskeerimine ja kuidas siis õppida ennast nähtamatuks tegema või olema. Ma ütleks ka, et minu meelest see kamuflaaž oli päris vahva, et kuidas ongi võimalik inimese nagu loodusega täiesti ühte sulandada ja ära varjata. Päris põlev oli näha ka, et osas ei leitud küles, kuigi seal kõnniti ümber meie mingi 10 minutit. Mingi leitud näiteks. Mulle väga meeldis lõunasöök. Tõesti, seda sai päris palju ja no, nii palju kui vaja oli ja kaasa sai ka snäkke. Suppi sai võtta nii mitu portsu kui ise tahtsid, magustoitu samuti ja tee peale kaasa oli kõigile nosimiseks pähkleid. See oli päris hea tegevus vahepeal lootamisele. Jaa.